Адями шудо, куке со уж дураз шумпотыса мынэ, но шумпотыса бертэ гуртаз. Но жаляса вераны луэ озьы но: адями дораз шудо, нош уж дураз мылкыдтэк мынэ, секыт но пиетэсь сямен со ужзэ нуэ. Кызьы быръёно сюлэмыдлы но мылкыдыдлы тупась ӧнер, уж аслыд. Та сярысь вераськом туннэ «Светӥ дурын» куноын телеадӟытонамы. Ӟечбуресь, мон Светлана Белых. Умоесь, мон Светлана Пикулева. Бур ӝытэн, мон Светлана Кибардина. Мон кема малпай, кема малпай ни, туж кема малпай ни тон сярысь. Улонэ шордалай, сялай ни тонэныд ваче луэм дырысь. Тон учи, мае вордӥ, пӧрай, мон кырӟанэн уз лу ке тыро. Я, таӵе тыныд кылъёс верай, но чебергес луоз шатэм ныро. Тон шуод, эн дӥсьты вераны но, тон шуод, эн дӥсьты вераны. Мон шуо, маке коть пӧраны но быгато вылды эшъётыны. Тон шуод, эн дӥсьты вераны но, тон шуод, эн дӥсьты вераны. Мон шуо, маке коть пӧраны но быгато вылды эшъётыны. Кыдёке эн кошкы тон, эн кошкы кыдёкын сыӵе ик дыруне. Кыдёкын коть воштӥськы, хоть ошкы, сюресэд вуттоз ачиз бине. Кошкиськод, ярам, иське, ярам, ни мар карод сыӵе дыр адӟонэ. Ышемед бере со сьӧд карам, но син азям возё на мон тонэ. Тон шуод, эн дӥсьты вераны но, тон шуод, эн дӥсьты вераны. Мон шуо, маке коть пӧраны но быгато вылды эшъётыны. Тон шуод, эн дӥсьты вераны но, тон шуод, эн дӥсьты вераны. Мон шуо, маке коть пӧраны но быгато вылды эшъётыны. Мон кема малпай, кема малпай ни, туж кема малпай ни тон сярысь. Улонэ шордалай, сялай ни тонэныд ваче вуэм дырысь. Тон учи, мае вордӥ, пӧрай, мон кырӟанэн уз лу ке тыро. Я, таӵе тыныд кылъёс верай, но чебергес луоз шатэм ныро. Тон шуод, мон шуо, тон шуод, мон шуо. Мон бадӟым будӥ ке, мон луо дышетӥсь. Малы ке шуоно, мон туж яратӥсько пиналъёсты, соос туж мусоесь. Мынам потэ луэме парикмахер, малы ке шуоно, со туж чебер причёскаосты лэсьтэ. Мынам кузь йырсие, но мон котьку чебер ветло. Мон дышетӥсь луыны потэ. Мынам, малы ке шуоно, со пиналъёсын ужа. Мон музыкант луысал, малы ке шуоно, мон музыкальный инструментын шудыны яратӥсько. Тужгес мыным кельше флейта но фортепиано. Мынам дизайнер луыны потэ, мон выль дырымъёс малпасал. Зэмзэ но, пичи дыръямы асьмеос рос-прос тодыны но, валаны но ум быгатӥське на ай, кин луэммы потэ, кин луыны быгатӥськомы школаын дышетскыку но, тани школаез йылпумъяку но, жаляса верано, вот паймиськом, кыӵе сюресэз, кыӵе удысэз быръёно. Ну вот соин ик школаез йылпумъяса кытчы ке дышетскыны пыро ни, оло анай-атайёссы индылыса, оло кытчы синусиз ни, но дипломзыя собере уг ужало. Ну, кин ке но шуэ дыр, ма мар со ӧнер быръёнэз, коньдон гинэ мед тырозы. Но психологъёс шуо, со шонертэм валан. Малы ке шуоно, макем адями сюлэмызъя быръе ӧнер, сокем со ассэ шудоен лыдъяны быгатэ дуннеын. Ну, тросэз ведь ӝыны улонмес ужын ортчытӥськом ук асьмеос. Ну, зэмзэ но, собере кыӵе со, ну, куректон дыр, бадӟым ыштон, ведь куке адями солы кельшымтэ удысын но ужын тыршоно луэ нуналлы быдэ, улонэзлэсь бадӟым люкетсэ вот валантэм удыслы сётыса. Куке но одӥг тодмоелэсь юай вал, кельше-а тыныд ужед, яратыса мынӥськод-а, шумпотыса мынӥськод-а, со шуэ, мар со уж, уж со яратон ӧвӧл, со коньдон поттон нянь. Но адями ужа, уг но, ма пе со пӧлмысен малпаськонэз, куатаськонэз. Ужед вань, шумпот, нянь поттыны коньдон, интыед вань. А тӥ шумпотыса ветлӥськоды-а уж дуре нуналлы быдэ? Пӧртэм. Провокационный юась учкод тон, Светлана. Вот, вот, тодэме потэ. Мукет сямен юано дыр. Котькуд нунал шумпотыса мынӥськод-а шуоно ӧвӧл дыр, яратӥськод-а уждэ. Вот учке ай, тани семьяын но, эшъёсын но пӧртэм сямен кусыпъёс радъяськыло но, тынэсьтыд юазы ке, яратӥськод-а? Яратӥсько шуод ук. Но туннэ тон керетэмын, шуом, маке но споръяськемын. Пӧрмымтэ дышетӥсь ведь. Ну, озьы дыр, зэмзэ, ну, ужын пӧртэм югдуръёс луыны быгато, туннэ тани тон мырдэм, шуом, пыдъёстэ кыскиськод ведь. Тати ӧвӧл мынэм ужын, шуса, уже мыныны. Инмарлы тау, мынам сыӵе вакытъёсы ӧжыт луо. Зэмзэ вераса ке, мон котьку мынэме, лыктэме потыса лыктӥсько уже. Мон яратӥсько уже. Честно. И висьыса бертӥськод дорад шумпотыса. Ой, ярам ай, уж быриз ни шуса. Йырмоськиз шуса. Малы ке шуоно, дорад нылыд вите. Ну вот туж тросэз тани модной шуса учко профессия быръыкузы, зэмзэ верано ке, ведь. Яке коньдоно шуса. Эн мыны визажист, ну, визажист оло мар. Дышетӥсе эн мыны, шуо, отын уксё ӧжыт тыро. Анайзы мыно отчы, соос коньдон трос басьто шуса. Озьы но быръе ук адями куд-ог дыръя. Ну, сэре валаны но луэ озьы, анай-атайёс сыӵе визь-кенеш сётыку. Сюлмасько. Сюлмасько, адями ужзэ яратэм сяна кызьы ке но ассэ но, семьязэ сюдыны но мед быгатоз ведь. Соиз но вань, нош асьме кунын, мукетъёссэ уг тодӥськы. Котькудӥз ик уж, мон шуысал, уг сёты луонлык, ну, йӧно улыны. Уксё поттыны. Одӥгез. Ну, уксё поттон со паськыт валатон. Дышетӥськылэн вераськыса. Озьы. Ну, всё равно кин ке но, кытысь ке но юрттэт кулэ дыр, ведь мед юрттозы валаны, куд-ог дыръя адями ассэ уг но вала. Тазэ но потэ кадь, созэ но кин ке но юрттӥсь, нудъясь, ну, дышетӥсь луыны кулэ вӧзаз. Яке адӟем карымон адями. Чапак озьы валаса, яратыса, шуом, лыятыса возё пизэс Эгра ёросысь Пежвай гуртын Лекомцевъёслэн семьязы. Малы ке шуоно, Юра пизы пичиысен ик повар луыны турттэ. Та мылкыдыз арысь аре солэн пуроме. Юра кухняын вуын уясь чорыг кадь. Гур но плита котырын берганы со пичи дырысеныз кутскиз. Кытысь тынад со яратонэд пӧраськыны? Туж ини сиськыны яратӥсько. Сиськыны? Да. И тыныд тросгес кельше аслад пӧрамед сиыны? Да. Ку тӥ вот валады, пиды пӧраськыны быгатэ шуса? Куке аслаз кӧтыз сюлаз, соку ик. А мар со нырысь ик лэсьтӥз? Курегпуз артыло вал газ вылэн, газ вылэн ай пользоваться кариськыны ведь туж ик кер потоно вал пиналъёсты. Ма курегпуз артылыса сиыны кутскизы, но сэт, ну, кабачки, оладьиос, ма лэсьтыны кутскизы. Юра Лекомцев али дышетске куатетӥ классын. Сиён пӧраны сое аслыз улон дышетӥз. Анай-атаез ужын, соин ӵемысь школаысь бертыса пияшлы аслыз сиён дасяно луылӥз. Нырысь лэсьтылӥз омлетъёс, собере шыдъёс пӧзьтыны кутскиз, пӧртэм салатъёс. Пиезлэн кухняын бергамезлы анаез шумпотэ гинэ. Просто бордам кутскиз но, озьы ик ас понназ выриз. Ноку но ӧй алылля, шӧтэм-а, тынад чебер-а пӧрме. Ас понназ выриз но выриз со. Сое сиыны кутскиськом ке, таиз мынам, шуэ вал, соиз тынад. Котькуд пӧраськемаз пияш тырше кыӵе ке выль шӧм пыртыны. Сюлмаське, сиёнэз ческыт гинэ медам лу, учкымон но мед луоз шуыса. Сиён лэсьтыку со однообразной лэсьтӥськод ке, ческыт уг ни поты. Омай но добавлятьтыны дасяськод но, созэ но, тазэ но, петрушка но, укроп но понӥськод но, ческытгем потыны ӧдъя. Озьы ик тӥни лэсьтӥ, лэсьтӥ но, тань повар луэм потӥз. Сиён пӧранэн гинэ уг тунсыкъяськы пияш. Со школаын но уг сюлмы дышетске. Мылокыдо ветлэ «Чебеляй» фольклор ансамбле, гожъя кылбуръёс. Ну, одӥгзэ хоть лыдӟы. Малы? Блокнотэ ӧвӧл сьӧрам. Дышетӥсьлы выльзэ гожтыны, дышетӥсьлы мед эскеры шуыса сётӥ. Вот со кылбур гожъян со кытысь? Папаед, мамаед гожъя вал-а? Нокин но. А кытысь со тынад? Уг тодӥськы но. Кыӵе ке тань интересной вещъёс но адӟисько но гожтӥсько. Куке ӵукна султӥ но, чорыган тубы но, кылзӥсько но деревнялэсь атасъёс кесясько. И сое малпай, малпай но гожтӥ кылбур. Озьы ке но кухняын берганы солы золгес кельше. Пиезлэн пӧраськисьлэсь ӧнерзэ басьтыны мылкыд каремезлы анаез пумит ӧвӧл. Поварлы мынӥз ке, тӥ шумпотоды-а? Асьсэлы яралоз. Мынӥз ке, мыноз. Бен шум но потод вылды, асьсэлы ведь со ваньмыз яралоз. Маке ми валэктыны быгатом, валэктом. Асьсэос лэсьтозы одӥгзэ. Кылем арын Сэп школаысь пиналъёс Москваысь ӧнерчиосын дышетскизы мультфильмъёс лэсьтыны. Юра отын но шараяз вуоно профессиез сярысь малпанъёссэ. Мынам нимы Юрик. Мыным 11 арес. Мон улӥсько Пежвай гуртын. Азьланяз мон малпасько луыны сиён дасясь, повар. Усьтысал кафе. Дасясал пӧртэм сиёнъёс: шыд харчо, жарьтэм сӥль, кудӥныз монэ песянае сюдылӥз. Нош праздникъёсы тортъёс пыжылысал. Ку мон лэсьтӥсько уха, мон кутылӥсько чорыг, поттӥсько гулбечысь картоф, шужкушман но курегпуз. Понӥсько чорыгез вуэ, мед кӧня ке пӧзёз. Собере поно картоф но ӵужкушман. Ку гужем, понӥсько вож сугон, петрушка, кориандр, ческытгем мед луоз шуыса, понӥсько базилик. Мон ческыт пӧрасько но сюдӥсько анайме, атайме но агайме. Куке адями пиналысен ик малпаське улон сюресэз сярысь, куке солы анай-атаез ужен но, ӵектонэн но юртто, соку будӥсь муртлы секыт уг луы улонын йыг-йыг сылыны. Вуоно ӧнерез сярысь кемалась малпанъёсын улэ туннэ милям куномы но. Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскись Дарья Шиляева. Ӟечбур, Дарья. Ӟечбуресь. Ӟечбур. Тон 10-тӥ классын гинэ дышетскиськод ай но, тани, сюжетысь героймы сямен ик, тодыса мынӥськод кадь ини кизилиед доры, историлы дышетскемед потэ, ой, ведь мургес. Озьы, мынам туж потэ луыны луэмез ӵезэмос историк, аслэсьтыз ӧрзэ, ӧнерзэ тодӥсь ӧнерчи луэме потэ. Нош малы история, малы, шуом, тон ведь трос гожъяськиськод, а кылем ортчем гужем корреспондент луыса но ужад. Газетэ но гожъяськиськод. Со озьы, но мыным малы ке но потэ, адямилэн сыӵе фундаментальной образованиез луыны кулэ. История ӧр со чапак сыӵе фундаментальной, ваньзэ огазеясь, ваньзэ ӵош карись ӧр мыным потэ. И мон малпасько, умойгес луыны, дыр, журналистикаез валась, гажась историк, чем журналист, кудӥз ваньзэ ӧжытэн, ӧжытэн гинэ тодэ. Вань мукет ӧръёсты. Нош ку тынад кызьы малпан лыктӥз, вот мылкыддэ тон валад историез, кӧнятӥ классын зэмзэ но. Яке вал-а вот пичи дыръяд ке но, шуом, мукет малпанъёсыд, артист луон сярысь, пичи дыръям, ну, тросэз сямен, дыр, туж потэ вал асме сценаен герӟаме, угось сценаен мон будӥ, озьы пӧрмиз. Трос малпанъёс вал куке но, удмурт кыл борды басьтӥськыку вал малпанэ удмурт кылъя дышетӥсь луыны. Ну, озьы ик мынам али ке но туж потэ пиналъёсын ужаме, то есть история ӧрез быръисько ке но, мон малы ке но мыным потэ пиналъёсын ик ужало шуыса. История сярысь малпан лыктӥз 8-тӥ классын дышетскыку, дыр. зэмзэ верано ке, история предметлы мон синмаськемын, синмаськемын вал дышетӥсьмылы, синмаськемын оглом со предметлы, со ас бордаз монэ кыске. Историялэн трос пӧртэм сыӵе удысъёсыз вань ук, отчы пыре сыӵе оглом история, Россилэн историез нимысьтыз ӧр вань, вань нимысьтыз ӧр шаертодон. Ну, тужгес но зол ас бордаз монэ кыске дыр али шаертодон, вордӥськем шаермы, кылмы, культурамы сярысь пыр-почгес тодэм потэ вылэм. Кылмы, культурамы, шуэ со Удмуртиын будэм ӟуч нылаш. Вот тыныд, зэмзэ верано ке, культура удмуртэз-а, ӟучез-а аслад гес кадь потэ? Кыкез ик аслам кадь потэ угось, аслам выжые ӟуч бере, ӟуч культураез но, кылэз но гажаны, тодыны кулэ кадь. Мукет ласянь, Удмуртиын улӥсько бере, удмурт кыл, удмурт культура со озьы ик, ну, удмурт гимназиын дышетскыса, со озьы ик пыӵаз, озьы ик аслам кадь потэ ини мыным. Кыӵе бадӟым инты басьтэ школа, нимаз дышетӥсь, нимаз адями, кудӥз юрттоз пиналлы валаны, аслэсьтыз интызэ шедьтыны. Нырысь ик зэм но, дышетӥсьлы синмаськем бордысь кутски-а, тынад маиз бордысь кутскиз? Но нырысь ик, тани вераны кутски вал ни, нырысь ик мон вал удмурт кыллы туж зол синмаськемын, удмурт кылъя дышетӥсьлы туж зол синмаськемын вал. Валентина Широбокова. Валентина Григорьевна Широбоковалы озьы. Соин нырысь ик малпан кылдӥз вал куке но удмурт кылъя дышетӥсь луыны. Валентина Григорьевна ик монэ берло туж зол визьнодаз, туж озьы но тазьы но котыртӥ ветлӥз умой малпаськы, аслэсьтыд ӧрдэ быръыса. Берло ини историлы но синмаськемын бере, шаертодонлы синмаськемын бере, со ӧре вамыштоно кожай. Но котырам туж трос сыӵе адямиос, кинлэсь адӟем карыны луэ кадь, кинъёс озьы ик монэ визьнодало, бурдъяло пӧртэм ужъёслы. Ну, соослэсь адӟем карыса, соослэсь кылзӥськыса, сыӵе малпанэ мон выйи. Нош анай-атаед та быръем ӧрдэ мар шуо? Анае нырысь ик пайме ачиз но, куке но студентъёсын ужамын бере, мар тон, ну, пиналъёсын ужало шуисько бере, мар тон та ужысь шедьтӥд, пайме со туж, мар культураысь, мар кылъёсысь тон шедьтӥд, со туж пайме, но мыным потэ, со оске мыным шуыса. Мон аслэсьтым сюресме сыӵе валаса быръид, валаса быръид, да, озьы. Ага. А сюлэмыдъя сое быръид, озьы? Сюлэмъя, нокин но валэктэмъя ӧвӧл, косэмъя ӧвӧл. Мыным потэ, адями аслэсьтыз ӧрзэ сюлэмызъя гинэ быръыны кулэ. Одӥг визьмо адями куке но вераз: адямилэн ужез яратоно ке, со улытозяз ноку но уз ужа, сыӵе зол кужымзэ быдтыса, адямилы аслаз ужез кельше ке. Нош куд-ог дыръя сюлэм куриське татчы но, отчы но, актёр но луэм потэ, гожъяськем но потэ, дышетӥсь но луэм потэ. Вот мынам куинь таӵеос вал. История но, мыным тунсыко вал история, кунгож сьӧр кылъёс но вал тунсыко, али но тунсыко. Тани городын будэмъёслы капчи вераны, а? Ярам ай, мынам вал экономист но луэме потэ вал, филолог но луэме, вот, кылчи но. Кыӵе пӧртэм ӧръёс. Вот ма сыӵе дыръя, мар кулэ? А мон вакытэ тодмо вал парикмахеръёс, маникюръёс, маникюр лэсьтӥсьёс шуыса, профессия но со ӧй вал кадь, а? Шудон, шудон пӧрма. О-о. Педучилище, медучилище, педтехникум. Гажамон, ну, ещё ПТУ. Мар матынгес, о-о. Можгалан мар вань, кыӵе дышетсконни. Матын. А сантехникум ещё, совхозтехникум. Но куке быръён вакыт сыӵе вуэ, мон малпасько, адямилы одно ик ассэ котькыӵе удысын эскерыны кулэ нырысь ик. Тани журналистика борды кутскылӥ бере, кӧня ке валасько ни кадь, мар со сыӵе, валасько, со мыным тунсыко шуыса. Но асме пумозяз шедьто-а мон отысь, уг-а, мон уг тодӥськы вераны. Пиналъёсын ужаны сюлэмыягес, соосын каньыл, соосын мыным кельше. Инмарлы тау шуоно дыр, гимназие сётэ али сыӵе милемлы луонлык, отчы но пыриськыны, татын но астэ эскерыны котыр ласянь. Соин, ну, татын нырысь ик мыным потэ дышетӥсьёс, анай-атайёс бордысь со потэ, именно со юрттэм нылпилы быръыны аслэсьтыз сюрессэ. Анаед кыӵе ке мылкыдъёссэ вералляз-а, кинэн адӟемез потэ тонэ? Дэмланъёссэ. Анаелэн та пумысен, ну, сыӵе ик трос малпан, уг дыр малпаськы али со сярысь анае. Уг тодӥськы, маин со герӟаськемын, но сыӵе визьнодамез юри со пумысен вераськыса ноку но ӧй вал. Ну, куддыръя ачим но вераськон поттылӥсько, оло отчы вамыштоно, оло татчы вамыштоно шуыса. Анае котьку но шуэ: сюресэд тынад, аслад йырыд вань, ачид малпаськы, быръёно аслыд. Мон малпасько, со туж, со ласянь туж визьмо, туж со валаса со вамышез лэсьтэ. Со оскиське тыныд. Озьы. Мыным потэ, тросэзлэн анай-атайёслэн пиналзэс эмчиен адӟемзы потэ. Малы? Тросэзлэн асьсэлэн эмчизы луоз. Тросэзлэн верамзэс кылэме вань зэмзэ но, асьмелэн врачмы мед луоз шуса, ойдо, мон ай враче, мон гинэ но озьы шуко. Куд-ог анай-атайёслэн сыӵе но малпанзы кылдэ дыр, асьсэос мае соос ӧз быгатэ кадь егит дыръязы лэсьтыны, кинлы дышетскыны ӧз быгатэ, ӧз вуттэ кадь, одно ик пиналзылы сое сётоно кожало малы ке но. Мон малпасько, со туж ик умой ӧвӧл, всё-таки адями ачиз аслыз сюрес бырйыны кулэ. Нош эшъёсыныд но вераськиськоды, кенешиськоды дыр ук, ой, ведь ваньмызлэн ни туннэ нуналлы 10-тӥ классын дышетскись эшъёсыдлэн вот малпанзы асьсэ понна тодмо ини, кытчы соос мынозы, кыӵе удысэ вамыштозы. Яке сэрпаллясько-а? Ну, жаляса верано, котькудӥзлэн со ужпум тодмо ӧвӧл на. Тани ар кутсконын ми люкиськиськом вал экономистъёс но гуманитариос шуса гимназиямы. И соку туж куд-огезлэн бадӟым юан пуктӥз: кин мон? Мар мынам потэ, кыӵе предметъёс мынам басьтэм потэ. Адямилы вроде валэктыны турттӥськод, что кыӵе вуоно ӧнеред луоз, соя ик малпаськы, кыӵе предметъёс тыныд кулэ. И куке адями уг вала, со ласянь туж секыт. Но мон али оскисько, тросэз сюресъёссэс бырйизы ини шуса. Туж шумпотӥсько вал, куке укмысэтӥ классэз быдтыса куд-ог ӵош дышетскись эшъёсы сыӵе тыро-пыдо тодо вал ни, кытчы вамыштэмзэс, кытчы мынэмзэс, и ӧй вал соослэн сыӵе, ӧз тэтчалэ соос, ӧз сюлмаське ни соос со понна. Кин ке педколледже али кошкемын, кин ке но колледж культурын дышетске, и сыӵе малпаськыса кадь бырйизы тоже сюрессэс. Мыным вералляло вал эшъёсы: вожъяськиськом, тон тодӥськод ни, кин луод. Мон дышетӥсь сяна асме мукет интыын уг адӟиськы вал. Дышетӥсен ужаны кылдӥз ик кӧня ке витетӥ курсын дышетсконме йылпумъякум, ог ӝыны ар. Ну вот, кин тодэ, кызьы улон сюрес берытскоз и кытын адями ассэ шедьтоз. Зэм но, вот тани тросэз со тодӥсьёсыз, пиналъёс, зэм ик-а мед-а отӥ вамыштозы собере ӧнерзыя, ужзыя? Ну, сое вераны али туж секыт дыр милемлы, угось кин тодэ, зэм но, кызьы улонмы берыктӥськоз, мар азьланяз луоз. Ну, оскеме потэ вылэм, яратоно ӧрзы, яратоно ӧнерзы, улон сюресъя озьы ик соосыз валтоз шуса, соос улонын асьсэдыз уз ыштэ, угось сыӵе ужан ӧр со адямилэн, бадӟым будэ вуэм адямилэн со сыӵе улонэзлэн туж бадӟым люкетэз ук. Туж бадӟым тау, Дарья, туннэ лыктэмедлы. Вань малпанъёсыд мед быдэсмозы. Ну, зэмзэ но, тон сыӵе фундаментальной кылэз верад-а отын, мон малпасько, тон со быръем ӧнер вылад фундаментально пуксемед ини. Ну, со зэмзэ но паськыт ӧр история луон. И ваньмыз малпанъёсыд мед быдэсмозы. Туж бадӟым тау, тау ӧтемдылы. Быръем удысысьтыд зэмзэ но удысад астэ мед шедьтод, возьматыны мед быгатод, но вот со ужедлэсь шумпотон басьтыны мед быгатод азьланяз. Тау. Утчаськон, астэ утчан мылкыдъёсыд но медаз быре. Та быръем удысын но астэ пӧртэм сямен но эскерыны луэ уго ведь. Вот со утчаськон мылкыдъёсыд медаз кысылэ. Я, туж бадӟым тау. Мыным кельше, куке тон яратӥськод монэ, мыным кельше толон, мыным кельше туннэ, мыным кельше толалтэ, мыным кельше гужем, мон улӥсько но та улон. Мыным кельше, мыным кельше, куке тон яратӥськод монэ, мыным кельше толон, мыным кельше туннэ, мыным кельше толалтэ, мыным кельше гужем, мон улӥсько но та улон. Мыным кельше. Султы, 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 эше, ваньмыз умой но улыны тынад сюлмыд но тырше, мон тодӥсько, милемыз вите одно ик вормон. Кыл кутӥсько но со понна мынам нимы воргорон. Тырмоз бӧрдыны, юыны но тырмоз, милям ваньмыз азьпалан, тани тыныд кирос. Тон али кариськы ганяк, кариськы рос-прос, милям ваньмыз пӧрмоз. Ми удмуртъёс, мон тодӥсько, куке но мон, куке но вал вужер, мон тодӥсько, соку монэ куштӥз нылаше, нош али дугды. Но монэ кылзы, эше, шунды озьы ик пиштэ, та ваньмыз мыным кельше. Мыным кельше, куке тон яратӥськод монэ, мыным кельше толон, мыным кельше туннэ, мыным кельше толалтэ, мыным кельше гужем, мон улӥсько но та улон. Мыным кельше, мыным кельше, куке тон яратӥськод монэ, мыным кельше толон, мыным кельше туннэ, мыным кельше толалтэ, мыным кельше гужем, мон улӥсько но та улон. Мыным кельше. Мыным кельше, мыным кельше. Султы, эше, мыным кельше. Султы, эше, мыным кельше. Мыным кельше. Кузебай Герд нимо гимназиын бадӟым уж нуо ӧнер быръён ласянь пиналъёсын. Котькудыныз нимаз но, огъя ваньмыныз ӵош но. Та ласянь юн кусыпъёс тупатэмын Удмурт кун университетысь огъя психология кафедраен. Отысь ӧнерчиос лыктыса тестъёс но ортчытъяло, котькуд пиналын нимаз но верасько, юртто быръыны солы аслыз ӧнер. Вот та сярысь, кызьы ужзэс ӧнер быръён ласянь пиналъёсын радъяло Кузебай Герд нимо гимназиын, вераськыны студиямы ӧтимы Кузебай Герд нимо гимназилэсь кивалтӥсьсэ Анжелика Семёновна Михееваез. Ӟечбуресь, Анжелика Семёновна. Ӟечбуресь. Умоесь. Ӟечбуресь. Вот нырысь ик тӥледлы асьтэлы вазиськем потэ, кызьы тӥ быръиды асьтэлэсь ӧнердэс, кин тӥледлы юрттӥз? Ну, вот али вераме потэ вал, мынам кин сомында арес кӧня мыным, соос кызьы быръизы. Мамазыя, папазыя, кин ужа кытын но, о ведь. И, конечно, мон тоже сыӵе ик сюресэ выжи, мынам мамае дышетӥсь вал, и дышетӥсь семьяын будэмын ке, дышетӥсь уже пыриськемын ке пичи дырысен ик, соин ик луи дышетӥсь. Вот, а али югдур мукетгес луыны кулэ шуса малпасько, соин ик со нимаз уж луыны кулэ, асьсэлы нылпиос шонер профессия мед быръёзы шуыса. Ну вот асьтэос туннэ нуналысен учкиськоды ини ке, ну, пӧртэм тодосъя но эскеронъёсты лыдэ басьтыса, о ведь, со ик тестъёсты но, шонер-а быръиллямды уждэс? Ну, вот тазьы учконо ке, малы мон быръи со профессиез, о ведь, со ужез. Конечно, аслам мамая быръи. Но тазьы малпано ке, анализ кариськод ини али, о ведь, и малпаськод. Вот милемлы ведь школаын особо нокин но ӧз вера, кыӵе профессиос вань шуыса. Ми тодӥськом вал врач, дышетӥсь, агроном. Вот, соин ик, конечно, тазьы учкыса, мон малпасько, мон туж умой полициын ужась луысал шуыса, следователь. Мыным со даже кельше, пертчыны кыӵе ке ужез, о ведь, сыӵе логическое мышлениез быдэ кутыны, уже кутыны. Соин ик, ну, малпасько, мон шонер профессия быръи, потому что дышетӥсь со кин но, котькин но. Артист но, следователь но, юрист но, психолог но, соин ик со сыӵе профессия, кытын луонлыктэ, да, луонлыктэ, быгатонлыктэ тон кулэ уже пыӵатыны, соку гинэ, ну, кыӵе ке но емышез умой пӧрмоз шуыса. Ми тодэмъя, тӥ зэмзэ но ужаськоды валче кун университетысь огъя психология кафедраен ӵош. Тӥ асьтэос вазиськиды-а соос доры, яке соос вазиськизы-а? И кызьы соос юртто тӥледлы? Ну, школа со сыӵе, шуом, инты, кудӥз кулэ научное руководство мед отын луоз шуыса. Ведь малы ке шуоно, ваньзэ ведь всё равно тон уд валаськы, наука азьлань мынэ. Вот асьмелэн дышетӥсь но, врач но луыны котькинэз быгатэ, котькудӥз быгатэ. Ваньмы тодӥськом, кызьы нылпиез будэтыны, кызьы тодон-валан сётыны, тазьы огъя учконо ке. Но педагогика, психология со тоже наука. И одно ик школаын мед луоз научное сопровождение. И вот сое лыдэ басьтыса, ми вазиським асьме факультетэ, психология факультетэ, и шедьтӥм Сидоров Константин Рудольфовичез. Со милям научный консультант, здоровьесбережения ужа, со нырысь ик тазалык утёнъя ужа нылпиослэсь, но мукет ласянь туж трос консультациос сётэ анайёслы но, дышетскисьёслы но. Вот солэн вань сыӵе журналэз, кытчы гожтӥсько анай-атайёс, кыӵе ке проблемаоссы вань ке. И, конечно, со туж, шуом, мар-а, востребованный журнал. Малы ке шуоно, али анай-атайёс туж умой валазы ини, специалист куке вань ке, луэ вазиськыны специалистлы и малы уд кенешы специалистэн. Соку аслыд но капчи луоз, и нылпилы но капчи луоз, семьяедлы но капчи луоз. Но соин гинэ со уг выры, сое гинэ уг ужа. Конечно, но туж трос саклык ми висъяськом именно нылпиослы вазьгес сётыны тодон-валан профессиосъя. Вот сыӵе система вань, сыӵе разовый гинэ мероприятиос ӧвӧл, план гожтэмын со пумысен. Нырысь ик, конечно, тодматӥськом нылпиосты пӧртэм профессиосын, пӧртэм сюресъёсын, мар-а шуод. Со тодматон гинэ ӧвӧл огшоры, шуом, учебной заведениосысь ӧтьыса гинэ специалистъёсты, али нимасько, социальные пробы нимасько соос, профессиональные пробы. Нылпиос мынса кыӵе ке предприятие, вераськыса, мед асьсэос эскерозы, мед тодозы со профессиез. Уж вылын но уж вылын асьсэдыз мед эскерозы. Вот со туж умой. Но мукет сяна, конечно, али ведь туж вань трос тестъёс, и вот Константин Рудольфовичлэн нимаз вань институтэз, кудӥз именно соин выре, соос асьсэос разрабатывать каремын, радъямын со тестъёсты, именно кыӵе направления нылпи, ну, быгатэ али та вакытэ мыныны. Тест ортчо ке соос, котькуд нылпиен нимаз консультация сётӥське, котькуд нылпилы нимаз консультация. Кыӵегес солэн направлениез, кыӵегес луонлыкез, мар бордын ужаны кулэ. И, конечно, сое лыдэ басьтыса, нылпиос валало, шонер-а соос быръизы профессия, яке воштоно-а малпанзэс. И со, мон учкемея, со туж умой нылпилы, малы ке шуоно, вот кӧня сыӵе адямиос, кудӥз быръизы дышетскыны ведь, и кыкетӥ курсъя, нырысетӥ курс бере соос кушто дышетскон интызэс. Ярам, кушто ке. Тросэзгес анай-атайзэс уродэ вуттонтэм понна, пумозяз ик вутто, диплом но басьто, яратытэк ужазы ветло. Но мукет ласянь, соиз но, вот трос ведь анай-атайёс, кыӵе соослэн малпанзы, одно ик мед со луоз юрист, шуом, ведь. А нылпилэн воксё но данныйёсыз ӧвӧл юрист луыны. Асьмеос весь кыӵе ке но коридоре пыртыны туртӥськом нылпиосмес. Асьме коридоре. Но солэн ведь аслаз улонэз, аслаз адӟонэз улонзэ. Ну, асьмеос лыдъяськом, асьмеос улонэз ӟечгес тодӥськом шуыса. Юрттӥськом шуыса соос верало. А вот луэ сыӵе ситуация, сыӵе ситуация кылдэ, наоборот, асьмеос солы ӟеч карыса урод кариськом. И соин ик таӵе психологической юрттэт одно ик кулэ. Нылпиослы но, анай-атайёслы но. Вот анай-атайёсын но та ласянь ужано дыр, соослы юрттыны, пиналзылы юрттыны. Тестъёс возьмато, ну, шуом, скрытой малпанъёссэс, луонлыкъёссэс, кудзэ нылпи но пока ачиз уг тоды. Уг вала, уг вала, уг тоды. Но тест возьматэ. Вот со таӵе профессиен ужаны быгатоз шуыса, малы ке шуоно, успешной луыса, успешной луыса, малы ке шуоно, шуом, солэн туж умой коммуникативной способностьёсыз, о ведь, и тест сое возьматэ. Шуом, солэн пространственной мышлениез, соку со луоз, ну, шуом, технической специальностья мыноз. А логика отын кулэ, логика кулэ, тоже валаськомы, со нылпилэн вань-а логикаез, ӧвӧл-а, либо со туж творческой адями. Вот соин ик, конечно, тӥни та таӵе тестъёс, таӵе уж нылпиосын нимаз нуыны кулэ. Конечно, шуом, нылпи нырысетӥ классын ик соин уд выры. Вот тямысэтӥ, сизьыметӥ классысен со тестъёсты уже, уже кутоно. Да, уже кутыны быгатӥськом ини. Но вот куд-ог нылпиос 11 классэз быдто, ЕГЭ сёто, соку но уг тодо ай, кытчы соос мынозы. Ум тодӥське, шуо. Вот сыӵе ситуациос медам луэ шуыса, асьмеос тямысэтӥ, сизьыметӥ классысен кулэ ужаны. Та ласянь пиослы капчигес, кин уг тоды, кытчы мыныны, армие мыно. Со дыр ӵоже валалон, малпасько, малпасько. Контракт амалэн службаез азьланьтозы яке мар. Коньдон поттом ни шуыса отын но. Вот соос асьсэлы отын уже сюрес быръё ини. А вот эшшо одӥг юанэ вань на, тани ми дышетскон вакытъёсы, али уг тодӥськы, вань-а сыӵе, ӧвӧл-а, алигес нылъёсын вераським. кыӵе ке но ӧнер басьтыса потӥськом ни шуыса. Ваньмызлы классэн кутскыса сёто кыӵе ке но ӧнеръя тани дипломъёс. Мынам штукатур-маляр вань, Светланалэн швея. Мынам кык пӧртэм удысэ. Мон ньыль ар дышетски, УПК вал тани милям Пургалан, о ведь. Эксперимент амал вал со, сизьыметӥ классысен милемыз, милесьтым классмес нуллыны кутскизы та УПК-ен, вот, нылъёсты дышетыны пудо вордӥсьлы но, одӥгез группамы вузкарисьёс вал кадь. Милям но вузкарисьёс но, штукатур-маляръёс вал. Вот пиослэн капчигес, тракторист но шофёр вал. Ну, соку сыӵе вакыт вал, на самом деле, куке одно ик нылпилы начальной профессиональной образование сётоно вал. Мынам тоже аттестатам гожтэмын. А мастер машинного доения. А мон марым. А мон мастер-швея луи собере. А мынам уже нокытчы кутӥськисьтэм табере. Мон оператор узкоплёночного кино. О, туж дуно, ценный. Нош ми паймиськом, кин удмурт кино лэсьтоз шуыса. Оператор мон. Даже кино крутить карыны кулэ вал начальной школаын. Ну, азьло ик учке вылэм кин ке Света шоры, со тодыса. Со профессия кулэ шуыса. Ну, со урод ӧвӧл, тани милям тоже сыӵе малпанъёсмы вал ини, политехникумен ӵош ужаны, со Салютовской но ведь, ми доры кыдёкын ӧвӧл, пиос мед, шуом, электричествоез тупатыны мед быгатозы, отвёртка киязы кутыны мед быгатозы, молот кутыны мед быгатозы, нылъёс, шуом, причёска лэсьтыны мед быгатозы, яке вуриськыны мед быгатозы, соин ик со урод ӧвӧл, со семьялы но кулэ, аслыз но адямилы кулэ, а кудӥз огезлы сыӵе дышетскон кылдоз, ну, шуом, инъет сётоз асьсэлы профессия быръёны. Вот со асьсэ вдруг татын шедьтозы, о ведь, и шуоз: «Ой, здорово, таиз мынам». Ну, шуом, повар луыны, о ведь. Яке солы матын луиз кыӵе ке но ӧнер, валалоз со мынам шуыса. Сое, мыным потэ, али берло аръёсы кулэ радъяны, берыктыны сое кулэ, малы ке шуоно. Вот асьмеос ведь урод адямиос ӧм будэ. Мон фермае мыно но, запросто скал кыско, даже аппаратэн но. Мон штукатур-малярез уг вошты ни дыр но, но тодӥсько, кыӵе куронъёс вань. Вот, соин ик. Кызьы шонер обоез вӧлдыны, лякыны, ӝутыны куд пал ласянь. Соин ик ремонт лэсьтӥськод ялан, о ведь. Ну, ялан уг. Соин ик со ноку но адямилы лишней уз люкеты. Туэ тӥлядлы 20 ар тырмиз-а гимназиды кылдэм дырысен? Ӟечкыласьком нырысь ик. Тау туж бадӟым. Ну, котьку тани 20 ар со бадӟым лыдпус ини, всё-таки, быдэ вуэм шуыны луоз, адями сярысь ке верано. Та дыр куспын асьтэлэн кыӵе ке но школадылэн пӧртэм йылол-сямъёсты кылдӥзы дыр ини, кудзэ тӥ арысь аре улонэ пыртӥськоды, пыӵатӥськоды но выльёссэ малпаськоды. Ну, конечно, таӵе гимназия вань шуыса, нырысь ик тау шуэм потэ кутскисьёслы, инъет сётӥсьёслы, со, тодӥськом, Ольга Константиновна Шилова, и солы туж юрттӥз Алла Васильевна Еременко, соку со министрмы вал асьмелэн дышетсконъя министерствоын. Конечно, та вакытэ трос пӧртэм кылдӥзы ситуациос, но всё-таки гимназияз куашка ӧз быры. Вот сое асьмеос дунъяны кулэ. Конечно, поддержкатэк со ноку но ӧй луысал, шуом, тани Игорь Николаевич Семёнов но туж поддержать кариз, Зоя Витальевна но, пӧртэм ситуациосысь потыны быгатӥзы всё-таки со вакытэ. Но, конечно, гимназилэн аслаз ымнырыз вань ини. Вот нырысь ик мар шуэме потэ. Куке котькуд адями пыре, кытысь со лыктэ, гуртысь-а лыктэ, городысь-а лыктэ, палэнысь-а, палэнысь-а лыктэ, ваньмыз шуо: тӥляд сыӵе комфортной дорын кадь. Дорын кадь средады, комфортной средады. Вот со, видимо, омырын шӧдӥське. И, конечно, пӧртэм ситуациос луо, улон со улон, о ведь, нылпиос со нылпиос, анай-атайёс со, школа со школа, со озьы ик луыны кулэ, ваньмыз сыӵе вольыт луиз ке, воксё но развитие уз луы. Соин ик, конечно, кыӵе кылдӥзы ини берло дыре ну, шуом, мар-а, традициос, о ведь. Вот котьку но со гимназистэ пыртӥськом пичиосты но, нырысь лыктэмъёсты но школае, и со кыӵе ке но особой мероприятие луэ. А берло дыре туж трос нылпиослы сётэмын луонлык асьсэдыз шедьтыны ватсаса дышетскон удысын, дополнительное образование шуиськом. Кин кырӟа, кин эктэ, кин киужъёсын выре. Вот со тоже туж нылпилы кулэ. Со математика, ӟуч кылъя успешной ӧвӧл ке, уг быгаты ке, но со ассэ мукет интыын шедьтыны быгатэ. Вот тани технологие пыриськод, Елена Максимовна Андреева дышетэ. Алнаш ныл со. Одӥгез мар ке киын каре, таӵе пичиос машина сьӧрын вуриськыса пуко, маке но каро. Актовой залэ пыриськод, Александр Владимирович Катков котырын тыраз нылпиос, котькинлэн но гитараез шудэмез потэ гитараен. Кырӟамзы потэ, быгато-а, уг-а. Уморто радио. Уморто радио тубиськод, отын котьку но муш карын кадь. Котькуд нылпи маке но уж шедьтэ, и тазьы пыриськод, и отысь потӥськод, ой, уг люкеты ай, мед ужалозы шуыса. Вот сыӵе, котькыӵе интыын. Вот али берло дыре эшшо одӥг традиция кылдӥз. Куинетӥ часэз физкультураен, куинетӥ часэз ми каримы хореография. И нылпиос дышетско классической эктонъёслы. Полонез, вальс, шуом, о ведь, полька, танго. И котькуд аре, али кык ар уже ини, кык ар ӵоже ортчытӥськом бал. Пичиослэсь, кутскыса пичиосын и бадӟымъёс бал ортчыто. Ой, кыӵе со баллы дасясько, платьяос вуро, кытысь ке но театръёсысь басьто. И со зэмос, зэмос бал луэ, сыӵе гимназической мероприятие со луэ. Нылаш ассэ нылашен шӧдэ, дамаен. Дамаен. Ну, ведь со вакытэ ик ещё сыӵе ортчытӥськом на ай уж, кыӵе баллэн правилоосыз, ма со полонез, кыӵе этикетэз отын, кызьы, шуом, мар со перчатка уськытэм, кыӵе со жест, тазьы-а, тазьы-а, кыӵе со значениез. Учкемъёс. Учкемъёс. Гимназиын дышетскисьёс тодо, валало дыр. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмдылы, гимназилы сыӵе ик азьланяз но яркыт но чебер возьматӥськыны, шаерамы гинэ ӧвӧл, палэназ но, кунгож сьӧрын но. Туж бадӟым тау. Озьы ик азьланяз но пиналъёс, шуом, тӥ дорын дышетскисьёс асьсэды шедьтыны, пӧртэм удысъёсын эскерыны но, вот, удыссэс быръыны мед быгатозы, тӥляд юрттэмдыя но. Ну, озьы потэм, озьы мед луоз шуыса, но сыӵе асьме азе таӵе но пуктӥськом азинскон, всё-таки тросгес лидеръёс мед луозы, гимназиысь мед потозы, асьме удмурт лидеръёс мед потозы. Вот та пумысен ик сӥзёнъёсме вераме потэ вал, тӥляд дышетскисьёсты пӧлысь туж трос лидеръёс, адӟем карымон адямиос потэмын. Вот азьланяз но адӟем карымон дышетскисьёсты, тӥлесьтыд гимназидэс быдтэмъёс мед луозы асьмелы. Мед кыстӥськом. Тросгес министръёс, тросгес тӧроос, ой, тросгес школаосын кивалтӥсьёс. Ну, ӵош ужамы ке тазьы асьме сообществоын, о ведь, ну, поддержка ке луиз, со одно ик луоз. Малпаськом, ваньмыз умой луоз. Ымнырдэн вак пальпотыкуд, ымнырдэн вак пальпотыкуд, мон шудо шудбуреныд тынад. Мон шорад уг куареты, эше. Пумиськид ке тон инлель ворекъяку, шудбурет лэся тыныд укыр кельше, мылкыды но буйгалоз соку. Синъёстэн вак пумиськыкуд, синъёстэн вак пумиськыкуд, сюрестэ уг быжы улонад. Ымнырдэн вак пальпотыкуд, ымнырдэн вак пальпотыкуд, мон шудо шудбуреныд тынад. Синъёстэн вак пумиськыкуд, синъёстэн вак пумиськыкуд, сюрестэ уг быжы улонад. Ымнырдэн вак пальпотыкуд, ымнырдэн вак пальпотыкуд, мон шудо шудбуреныд тынад. Сюлэмызъя но мылкыдызъя быръиз культура удысэз Пичи Пурга черкогуртысь Федосия Михайловна Тубылова. Нош «Зарни шеп» ансамбль кылдытэмез солэн уж гинэ ӧз луы, хоббиез луиз, яратымон хоббиез. 35 арлэсь трос со кивалтӥз та ансамблен. Туннэ но Федосия Михайловна коллективеныз люкиськыны уг чиды на. Со мынам атай юрттэ. Атай юрттэ, тӥни отын анае пуке, милям капказьмы нимазгес, сыӵе пӧлонгес коркамы вал ке, сыӵе гуж доры капказьмы вал. Курегъёсмы, тылобурдоосмы таӵе вал азбарын, соос тӥни отын гуж дорын сиё вал, юон но потэ вал, мемей отчы потса, пуконэз вал солэн, соосыз сюдса пуке вал. И мӧзмиськоды-а? Мӧзмисько но, дыр, шуыны луоз но, тани мон ноку но уин вотакым, тани татын Пургалан уг луиськы, весь но гуртам. Весь тӥни со гуртам вотасько мон, Пургалан уг луиськы, тӥни сыӵе, дыр, пичи дырысен ик мӧйым утозь кадь ик, вот мулэм бере со сюлме пыӵаса кылем на, мар-а. Тӥни сыӵе улӥськом. Федосия Михайловна Тубылова ваньмыз монъёссэ, сюлэмзэ пирсэктӥсь но шумпоттӥсь мылкыдъёссэ кисьтэ кылбуръёсаз. Азьвыл гожъямъёсыз бичетэн но потэмын. Гуртам бертысал, урамтӥ ортчысал, шудэм интыостӥ поръясал, гурто калыкме, юртто калыкме, атыкай юртме мон адӟысал. Азбарам пырысал, атайме ӟыгыртсал, либытак солэсь мон юасал, кытчы олачад шудон коркаме, горд сюйлэсь лэсьтэм чачаосме. Коркам пырысал, анайме ӟыгыртсал, сюрмем киоссэ маяллясал, гуртзэ эстытсал, табаньзэ пыжтытсал, кенэм зыретэн мон сиысал. Весь крес кызьпуме бордам ӟыгыртсал, ческыт сусвузэ но юысал, садам пырыса, улмо бичасал, пӧртэм емышъёсме веръясал. Вожгоблез бадьпу полы кылиз атай коркае, улмопулэн одӥг ваяз кылиз вордӥськем каре. Ньыль серго но вить серго ук нюк йыл гинэ ураме, кудпал сергаз кылиз меда гольык пыдын пытьые. Ньыль серго но вить серго ук возьёсы но лудъёсы, кудпал сергаз кылиз меда турнам арам удысэ. Укно ултӥм жильыр бызе гуж но шур но вуосы, кудпал яраз кылиз меда дӥськут куасьтон сюрые. Ньыль серго но вить серго ук почыш гинэ гуртъёсы, кудпал сергаз кылиз меда кырӟам-верам куарае. Тӥни сыӵе кылбуръёсы мынам гуртэ сярысь. Ну, тӥляд со кылбуръёсты сыӵе ӝож мылкыдо и зэмзэ но синкылиез потто. Залын бӧрдыса пуко, гуртам бертысал, кырӟаны кутскиськом ке, залын бӧрдыса пуко но, сэрен но коско со сярысь. Трос кылбурен, ну, вообще, шулдыресь ке вал. А малы сыӵе мӧзмытэсь? Всё равно тани тӥ Ну, вань умоез но, дыр, эктонэ но, мае но вань, вань мукетъёсыз но. Сыӵеосыз гес. Пинал дырез тодэ вайыса ини со, вообще, тӥни. Татын кӧня кылбуре вань, ваньзэ «Зарни шепъёс» кырӟало. Федосия Михайловна Тубылова коньывуон толэзе пусйиз 80 арес тырмонзэ. Соос пӧлысь 35 арзэ сётӥз «Зарни шеп» калык фольклор ансамбльлы. Али со коллективеныз уг ни кивалты, но кусыпъёссы юнэсь. Табере зарни шепъёс асьсэос вуыло Федосия Михайловна доры. Угось со ансамблезлы сӥзьыса гуртаз музей усьтӥз. Татын зарни шеплэн историез кутскем дырысеныз туннэ нуналозь. Федосия Михайловналэн быгатыса ужаменыз валче «Зарни шеп» ансамбль тодмо луиз мукет кунъёсын но. Данъямын пӧртэм грамотаосын но призъёсын. Нош ачиз Федосия Михайловна пусъемын «Душа России» кун премиен. Тани солэн ваньмыз. «Душа России». Вазэс. Аръёс ятыр ӧвӧл татын, соосыз но, тани тусыз но. Ну, татын, конечно, солэн тупаеныз трос, да. А вот калык лыктэ ке, нырысь ик мар шоры учке? Ма паймыса учкыса, луэ первой кытчы учкыны, валатэк. Озьы луэ первой. Таиз пиналъёсын выступать карем марымын, татчы азяз ик понэ, мед адӟиськозы, потӥзы шуыса. А вот тазьы та музеез лэсьтыкуды кин малпаз, мае кытчы тырлыны шуыса? Кыкнамы ӵошен. Со уг тоды, ку но ку вал бере шуыса. Озьы сэре ӵошен со тырлӥз ини, мон вералляй, ачиз но. Валаз ини, адӟылӥз бере. Тани татын кыкез ковёре мынэм куэм, али куэ мон соосыз. Таосыз-а? Таиз но, таиз. Таиз но, таиз. Тӥляд куэмды, да? Тазьы кай соиз но ай. Тани таиз, аслам куэме таиз, аслам куэме тани. Ну, мон валасько, тани котькудӥз татын экспонат, шуом, тӥледлы дуно. Но вань дыр кудзэ тӥ вот прям вот сюлмады ик возиськоды. Бон, не знаю, мон ваньзэ ик тӥ сюлмам возисько кадь. Потэ мыным, не знаю. Кудзэ висъяны ик уг валаськы. Кызьы. Соиз Тубыловлэн сэрегез, вераз дыр. Ӧз. Солэн со сэрегез тӥни, семьяосыз но, чалмез но нэнэмлэн. Тӥ, таиз тӥляд та быдӟа сэрегды, а ну, таиз ок, ну да, зарни шепъёслэн сэрегзы, соиз со тӥни. А таиз тӥляд, отын со семьяосмы милям но солэн. Семья милям. Тӥни соиз милям гурт, марым, калык, тӥни 33-го года снимок. Таиз-а? Первый язык. А кытын тӥ татын? А мон ӧвӧл ай, как в 33-м году. А анай-атайды вань-а? Вань, ага. А таиз ини дальше пукод ини, мынам куинез ини отын. Соиз дед тӥни, кык пиосыз, старший брат, кыктэтӥез и сестра. Ага. 34 арын. А мон 35-ен вошъя, мон но ӧвӧл ай отын. Ну, соиз тӥни атай, анаен. Соиз тесть, тёщей. Таиз тани старший брат Адольф тани, Кузьмич. Ачиз кулӥз ини, а кузпалыз вань на, таиз кыктэтӥез брат Яков Кузьмич. Таиз ми тани, куинь нылъёсын. Ага. Таиз братишка вал, тоже кулӥз ини, к сожалению, мынэсьтым. Валентин Кузьмич но Федосия Михайловна Тубыловъёс удмуртлыкез утёнын гинэ адӟем карымонэсь ӧвӧл. Соос синмаськымон семья. Котьку ог-огзэс валаны тыршисесь, ог-огенызы данъяськыны быгатӥсесь. Тӥ ведь зэмзэ но шуиды, бертӥсько, шуныт, сюдэмын, миськемын, нылпиослэн кӧтсы тыр-а. Но озьы ке но, солы ӵемысь ведь репетициосы потано луэ вал. Тӥ солы пумит ӧд луэ ноку но? Ну, мон ноку но пумит ӧй луы, мынэсьтым тазьы юало вал, или, кызьы шуод, сыӵе юан. Юрттӥськоды, пе, тӥ, наверно, дыр, шуом, тани «Зарни шеплы», что соос, ну, сыӵе, кызьы шуод, тодмо ансамбль луизы бере, может, монэн юри сыӵе вераськонъёс вань ук. Мон шуисько, конечно, юрттӥсько, а маин но, мон шуисько, мешать уг кариськы мон соослы. Вот соиз мынам юрттонэ больше номыр но. Тӥни озьы. Вот со действительно калыкез яратӥсь, удмуртлыкез яратӥсь адями. И мон малпасько, со улоназ, ну, ас улоназ шедьтӥз ассэ, ас интызэ. Улонад ас интыдэ шедьтон, быръем сюрестӥд йӧно вамышъяны быгатон, семьяедлы но котырысь калыклы шумпотон кузьман ваньмызлы сётэмын ӧвӧл. Федосия Михайловна Тубылова быгатӥз улоназ пыӵатыны вань чебер малпанъёссэ. Атыкай юртме мон адӟысал. И мар понна жаляськоды кадь? Мон не знаю, шумпотӥсько кадь, семьяе вань, нылпиосы вань, нылъёсылэн нылпиоссы вань. Тӥни со шумпотонэ, но Ужай ке мон культураын, сое мон яратыса ужай. Отын эшъёсы мынам трос кылизы. И али ке но пумиськиськом ай ми соосын, угось кариськиськом ай, люкаськиськом ай. Тӥни сыӵе вань мынам шумпотонэ со. Нош али ӟечкылан сэрегмы. 10-тӥ шуркынмонэ 60 арес тырмонзэ пусйиз Вячеслав Михайлович Комаров. Анай-атаез, сузэр-апайёсыз, кузпалыз, нылпиосыз но соослэн пиналъёссы ӟечкылало яратоно пизэс, атайзэс но кузпалзэс та дано юбилееныз. Тазалык, яратон но вань ужъёсаз азинлык сӥзиськом, гожто соос. Котыраз котьку оскымон эшъёсыз мед луозы, нылпиосызлэсь ӟечсэ гинэ адӟыны мед кылдоз. Гажано Вячеслав Михайлович, матысь адямиослылэн куремзыя тӥ понна чузъяське кырӟан. Мон бакчаям мерто пинал льӧмпу, арлы быдэ со мед сяськаялоз, шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Эшшо отчы мерто весь крес кызьпу, тулыс куазен со мед куаръяськылоз, шуныт тӧлъя мыным йыбырттыкуз, со мугордэ тодам вайытылоз. Мон собере кизёно сяськаос, быдэс гужем монэ вешалозы, котьку ӵукна но ӝытазе соос ымдуръёстэ тодам вайытозы. Мон бакчаям мерто пинал льӧмпу, арлы быдэ со мед сяськаялоз, шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Таиз ӟечкыланмы ӟуч кылын. Дети, внуки и правнуки поздравляют любимого папу и дедушку Михаила Сергеевича Кайгородова с юбилеем. 13 ноября ему исполнилось 85. Трудовая деятельность Михаила Сергеевича тесно связана с Ижевским механическим заводом. 34 года он работал слесарем на этом предприятии. Воспитал двух дочерей, сейчас может гордиться четырьмя внуками и шестью правнуками. Вот такие строки они посвящают вам, уважаемый Михаил Сергеевич. Желаем много лет ещё прожить, иметь мечту и путь к ней проложить. Сдаваться рано, нужно жить и жить, и своей жизнью надо дорожить. Здоровья и счастья вам! Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идём с тобою рядом. И говорить не надо, мне и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб достали жили, чтоб Ӟечкыламды потэ ке матысь адямиостэс милям программамы пыр, вазиське милемлы 600-550 номеро телефонъя жингыртыса. Нош милям туннэ понна ваньмыз. Быръе уждэс сюлэмдыя, соку амалтэк кырӟалоды тӥ но. Анай-атайёслы дэмланэн йылпумъясал туннэ. Кылзэлэ нылпиостэс, вераське соосын, чаклалэ соосты, кытчы кыске соосты сюлэмзы но быгатонлыкъёссы. Юрттэ соосты асьсэлы тупась ӧнер быръыны. Люкиськиськомы вуоно кӧснуналозь. Со ӝог ортчоз. Озьыен, вуоно пумиськытозь, ӟеч луэ.